Bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Yn dechnegol, fe fyddai hawl gennym ni, fel eglwys, i gwrdd gyda'n gilydd y bore yma. Mae'r Llywodraeth wedi dweud fod caniatâd i wneud hynny pan fyddwn ni yn barod. Ond mor belled, dyw'r Llywodraeth ddim wedi cyhoeddi yr canllawiau manwl hynny am sut i wneud hynny yn ddiogel. A felly, ein bod ni yn dyheu am gael bod nôl gyda'n gilydd unwaith yn rhagor, am y dyfodol agos, nes yn bod ni'n gallu sicrhau fod e'n ddiogel i wneud hynny, i ni'n mynd i barhau gyda'r drefn presennol yma. Parhewch i weddio. Gweddio dros y Llywodraeth, rheini sydd mewn awdurdod, ond gweddiwch hefyd dros yr holl arweinwyr eglwysu hynny. Fydd angen gwneud penderfyniadau mawr dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Wel, cyn i ni fynd dim pellach, nawn ni gyflwyno ein hunan yn awr yr oedfa hon i'r arglwydd. Nawn ni weddio. Ie, arglwydd yn Duw i ni, yn dyheu am gael bod nôl yng nghwmni ein gilydd, i dy addoli di yn gyhoeddus, i ganmol dy enw di, i ddweud am mor wych o'i ti ac am y cwbl rwy ti wedi wneud droson ni gyda'n gilydd. Ond da, dyn ni'n gwybod ar hyn o bryd falle bod hynny ddim yn ddiogel ac i ni eisiau caru eraill trwy aberthu yr hyn i ni eisiau wneud. Ac felly arglwydd ni'n gofyn am dy help di yn awr, wneud i arwain yr rheini sy'n gwneud penderfyniadau, boed hynny yn y Llywodraeth neu yn dy eglwys di. Arglwydd, helpa ni yn y cyfamser i wneud y mwyaf o'r cyfleon sydd gennym ni, bod ni ddim gyda'n gilydd y bore yma. Diolch fod yna dal cyfle i daddoli di, i glywed y air di, ac i gyhoeddi mor fawr o'i ti. Dad, clew ein gweddi ni nawr, bydd gyda ni. Derbyn ein mawl a'n diolch ni gyd. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i barhau yn ein addoliad trwy gannu gyda'n gilydd. Roi mewn hewi
bore yma, ni'n mynd i orffen edrych ar Ioan pennod 5. Os ych chi wedi bod yn ymuno â ni dros yr wythnosau diwethaf, byddwch chi'n gwybod bod ni wedi rannu Ioan 5 mewn i 2 ran. Gyntaf gyd oedd Iesu wedi iachau dyn wrth pwll Bethesda yn Jerusalem. Dyn oedd wedi bod yn sâl am 38 o flynyddoedd, ond oedd Iesu wedi wella fe yn syth. Ac yn dilyn hynny, wnaethon ni weld Iesu yn gwynebu erledigaeth oherwydd bod wedi iachau rhywun ar y saboth a dweud wrtho fe i gario i fat ar y saboth, ac oherwydd fod Iesu yn galw ei hunan yn fab Duw, yn gwneud ei hunan gydradd â Duw, oedd yna wrthwynebiad yn ei erbyn e. A felly oedd Iesu yn dweud yn gliriach pwy yw e, pam fod wedi dod, yn sôn am y berthynas sy'n bodoli rhwngddo fe a'i dad e. A nawr, wrth i ni gyda ddiwedd y bennod, i ni'n gweld Iesu yn cynnig tystiolaeth. Dylswn ni gredu ynddo fe, credu mai fe yw pwy mae'n dweud yw e. Yw pwy mae'n dweud yw e. Felly trowch dy fi, Ioan pennod 5 ac adnodau 31 ymlaen i ddiwedd y bennod. Dyma air ein Duw ni. Os wy fi yn tystiolaethu amdana fy hun, nid yw fy ntystiolaeth yn wir. Y mae un arall sydd yn tystiolaethu amdana fi, ac mi mae gwir yw'r dystiolaeth mae ef yn ei thystio amdanaf. Rydych chi wedi anfon at Ioan, ac mae gennych dystiolaeth ganddo ef i'r gwirionedd. Nid dynol yw'r dystiolaeth amdanaf, ond rwy'n dweud hyn mwyn i chwi gael eich achub. Canwyll oedd Ioan yn llosgi ac yn llewyrchu a bio chwi'n fodlon gorfoleddu dros dro yn ei oleuni ef. Ond mae gen i fi dystiolaeth fwy na'r eiddo Ioan, oherwydd y gweithredoedd ar oes y tad i mi yw cyflawni yr union weithredoedd yr wyf yn ei gwneud, y rhain sy'n tystiolaethu amdana fi mae'r tad sydd wedi fy anfon. A'r tad am hanfonodd i, mae ef ei hun wedi tystiolaethu amdana fi. Nid ydych chi erioed wedi clywed ei lais, na gweld ei wedd, ac nid oes gennych mwy air ef yn aros ynoch, oherwydd nid ydych chi'n credu'r hwn a anfonodd ef. Rydych yn chwilio'r ysgrythyrau, oherwydd tybio rydych fod i chi fywyd tragwyddol ynddynt hwy. Ond tystiolaethu amdana fi y mae'r rhain. Eto, ni fynnwch ddod ata fi i gael bywyd. Y clod yr wyf fi'n ei dderbyn, nid clod dynol mohono. Ond mi o'n i amdano chwi, nad oes gennych ddim cariad tuag at Dduw ynoch eich hunain. Rwyf wedi dod yn enw fy nhad, ac nid ydych yn fy nerbyn ni. Os daw rhywun arall yn ei enw ei hun, fe dderbyniwch hwnnw. Sut y gallwch gredu a chwythau yn derbyn clod gan eich gilydd a heb geisio'r clod sydd gan yr unig Dduw i'w roi. Peidiwch am meddwl mai fi fydd yn dwyn cyhuddiad yn eich erbyn ger bron y tad. Moses yw'r un sydd yn eich cyhuddo. Hwnnw, rydych chi wedi rhoi eich gobaith arno. Pe baich yn credu Moses, byddech yn fy nghredu i, oherwydd amdana fi yr ysgrifennodd ef. Ond os nad ydych yn credu'r hyn a ysgrifennodd ef, sut yr ydych chi gredu'r hyn yr wyf fi'n ei ddweud. Amen. Diolch i Dduw am ei air un i'r bore yma. Wel, na ni weddio unwaith eto. Na ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O, Dduw ein tad,
A thad ein harglwydd Iesu Grist i ni yn diolch i ti unwaith eto'r bore yma am dy air di. Oherwydd wrth i ni ddarllen yr ysgrythyrau, i ni darganfod yr arglwydd Iesu Grist. O, ni'n diolch i ti. Mae dyma un o'r tystiolaethau i Iesu. Ac yn diolch o wythnos i wythnos, ac o ddiwrnod i ddiwrnod wrth i ni droi at dy air di. Wrth i ni ddarllen yn weddigar. Wrth i ni dygeisio di, ein bod ni yn dod i weld mwy a mwy o'r arglwydd Iesu Grist. O, ni'n diolch amdano fe. Yn diolch fod Ioan di paratoi'r ffordd ar ei gyfer ac di'n neud yn fwy amlwg i ni. Pwy yw oen Duw. Ni'n diolch am weithredoedd yr arglwydd Iesu, sydd yn dangos mewn ffordd mor rymus i ni. Pwy yw Pam fod wedi dod? Beth yw yr nerth a'r awdurdod sydd ganddo fe, a beth yw'r gobaith mae yn ei gynnig i bobl fel ni sy'n byw mewn byd syrthiedig, toredig, pechadurus. O arglwydd, cadwa ni nawr rhag ysbryd wrthryfelgar, cadwa ni rhag dy wrthodi, ag rhag cwestiynu yr dystiolaeth clir yma sydd gennym ni o bwy yw Iesu. Helpa ni i weld ac i dderbyn y pethau yma mewn ffydd. Osgweli di fod yn dda. O, dad, i ni yn gofyn nawr arna ti i fod ar waith yn ein calonau ni ac yn ein cymdeithas ni. Arglwydd, unwaith eto ni'n cyflwyno ein gwlad ni a'n byd ni i ti, wrth i lywodraethau gwahanol ceisio'r ffordd ymlaen. Arglwydd, i ni eisiau daioni ac yn eisiau cyfiawnder. I ni'n gofyn arna ti i warchod, i amddiffyn yr rheini sydd mwyaf bregus, mwyaf anghennus. Yr aelodau hynny o'n cymdeithas ni sydd falle yn cael i gorthrymu neu anwybyddu neu anghofio. Diolch fod dylyged i ar bob un. Mae'r gair yn dweud fod ti yn cyfri gwallt ein pen ni. Ac dy fod ti yn gwybod hyd yn oed pan mae adar y to yn syrthio. O, faint yn fwy arglwydd wyt ti yn gwylio ni fel pobl wedi'n creu ar dy lun a dy ddelw di. Faint yn fwy yw dy gynsyrnu drosto ni. Arglwydd, gad i ni weld hynny, bob un y bore yma sy'n gwrando ar y neges hon. Oedd yr arglwydd Iesu, hyd yn oed wrth iddo fe gael i wrthwynebu. Oedd eisiau achub y bobl yma. Oedd eisiau iddyn nhw i droi ato fe mewn ffydd. O'n i'n meddwl am yr arglwydd Iesu'n hongian ar y groes hyd yn oed. Ac yn gofyn i ti fadde am bod nhw ddim yn deall yr hyn o'n nhw'n i'w wneud yn iawn. O arglwydd, diolch am dy dosturi dy amynedd di tuag at rai fel ni. O, arglwydd, gad i hynny dy gariad i bore yma i feddalu, i doddi unrhyw galon galed. Ac, arglwydd, ro'r llawenydd hynny sy'n dod o weld ac adnabod yr arglwydd Iesu Grist. O, dad, helpa ni nawr, clyw ein gweddi ni. A bydd gyda ni, am ein bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni yn canu emyn arall gyda'n gilydd, mae Lois Adam sydd yn aelod gyda ni yn yr eglwys di paratoi stori ar gyfer y plant. A mi'n siŵr nawn ni gyd i fwynhau yn fawr iawn. Yn y stori plant, dwi am drio egluro Ioan 5 a nod 31 ymlaen, ac beth ydy tystiolaeth?
Yn gyntaf, mae gen i stori bach i helpu ni ddeall Iwan 5. So dyma Teddy, Flops, sydd yn 30 oed. Dyma Teddy arall o'r enw Pryderi, sydd yn tua 60 oed. Ond dyma Teddy rili hen o'r enw Pwyll. Ac mae Pwyll yn tua 100 oed. Go iawn, 100 oed, yn ofnadwy o hen. Ond, sut ydw i yn gwybod hyn? I wybod os ydy'r Teddy yma yn Pwyll ac yn 100 oed, rydym ni angen tystiolaeth. Tystiolaeth ydy rhywbeth neu rhywun gwahanol sydd yn deud yr un peth yn cytuno fod y gwybodaeth yn gywir. Beth am edrych ar y dystiolaeth? Tystiolaeth cyntaf ydy fod y Teddy yn hen. Mae'r corff yn hen, gwellt a dim stwffin. Hefyd, does dim lot o flew ar ôl. Ac mae wedi cael ei gwnïo gyda llaw. Mae hyn i gyd yn dangos fod y Teddy yma'n hen ac fod o yn tua 100 oed. Tystiolaeth 2. Mae fy mami yn cofio Pwyll. Mae Pwyll yn perthyn i fy mami. Rhoddodd fy nhaid ei dedi fo, sef Pwyll, i fy mam pam oedd hi'n fach. Y trydydd tystiolaeth yw chwaer mam, Aunty Angharad. Mae Angharad yn gwybod mai Pwyll ydy y Teddy yma ac yn cofio llygad Pwyll yn dod yn rhydd. Y pedwerydd tystiolaeth yw'r ffotograff. Os da chi'n edrych yn y ffotograff, da chi'n gweld llun o mam fi yn fach, fatha babi bach, ac mae taid yn rhoi Pwyll y Teddy iddi hi. Mae'r tystiolaeth yma i gyd yn deud mai Pwyll ydy'r Teddy yma, ac fod Pwyll yn Teddy hen iawn a tua 100 oed. Yn Iwan 5, anno 31 ymlaen, mae'r darn yn dangos tystiolaeth o pwy ydy Iesu. Sut ydym ni yn gwybod pwy ydy Iesu go iawn? Beth ydy'r tystiolaeth? Beth ydy'r gwybodaeth? Felly, tystiolaeth 1 yw Iowan Fedyddiwr, proffwyd oedd y byw yn yr anialwch. A dyma Iowan Fedyddiwr yn cyhoeddi ac yn deud wrth pawb mai mab Duw byw ydy Iesu. Tystiolaeth 2 ydy gyd y gwirthiau wnaeth Iesu. Ydych chi'n cofio rhai? Fod Iesu yn troi dŵr yn win, fod Iesu yn bwydo'r 5,000, yn iachau y dyn dall, yn iachau bobl sal ac merch oedd yn farw, yn tawelu y storm a llawer mwy. Roedd y gwirthiau yn dangos pŵer oedd gan Iesu, gan ei fod yn mab i Dduw. Tystiolaeth 3 ydy'r Beibl. Yn y Testament Hen, mae gyd y perfrwydi a'r hanes yn pwyntio ni at Iesu. Ac i ni ddisgwyl mab Duw i ddod i'r ddaear. Tystiolaeth 4 ydy Duw ei hun. Fe wnaeth Duw ei hun ddweud, ti yw fy mab. Felly mae Iowan 5:31 ymlaen yn dangos llawer o wybodaeth, llawer o tystiolaeth fod Iesu
yn mab Duw, fod o wedi dod i achub ni ac fod o gyda'r grym i wneud hynna. Felly, os ydych chi neu eich ffrindiau yn amau neu'n anghofio pwy ydy Iesu, cofiwch fynd yn ôl at y tystiolaeth. Mae llawer o bethau yn tystiolaeth fod Iesu yn mab Duw. Diolch yn fawr i ti am hynny, Lois. Wel, ni'n mynd i ganu nawr gyda'n gilydd. Mae yna stori enwog am yr athronydd Bertrand Russell. Roedd Russell yn anffyddiwr, yn atheist amlwg iawn, a gofynnwyd iddo fe un tro, be bydda fe yn ei wneud pe bai un dydd yn dod wyneb yn wyneb â Duw ac yn gorfod rhoi cyfrif iddo fe am y ffordd roedd wedi ei wrthod e. Nawr, yn ôl un fersiwn o'r hanes yma, yr ateb roddodd Russell oedd not enough evidence, God. Not enough evidence. Nawr, yn ôl pob tebyg, ddim dyna wedodd e go iawn. Be wedodd e mewn gwirionedd oedd, Sir, why did you not give me better evidence? Ond naill ffordd yn y llall, dyna oedd problem mawr, Russell, neu un o'i broblemau mawr, oedd e ddim yn gweld fod yna ddigon o dystiolaeth. A falle bod chi y bore yma yn gallu
cydymdeimlo rhywfaint gyda'i safbwynt e. Wrth i chi feddwl am Dduw ac am Gristnogaeth, am yr pethau ni wedi bod yn trafod o wythnos i wythnos yn Efengil Ioan, a chi ddim yn credu fod yna ddystiolaeth. Ond dydy hynny ddim yn wir. Dydy Cristnogaeth ddim yn afresymol, nid rhyw naid dall i'r tywyllwch yw dilyn Iesu Grist. Ydy mae hi'n ffydd, ond mae'r ffydd hwnnw wedi selio ar dystiolaeth, ar ddigwyddiadau hanesyddol, ar berson go iawn. Mae Duw wedi rhoi dystiolaeth i ni. Mae yna dystiolaeth yn y greadigaeth o'n cwmpas ni. Mae'r hyn ni'n gallu weld o fawredd a gwechder yr byd a'r bydysawd yn dangos bodolaeth Duw a grym Duw. Mae dyn ni tystiolaeth ein cydwybod ni. Y llais bach yna sydd yn sibrwd i ni, beth sydd yn iawn a beth sy'n anghywir, yr teimlad a nifer hynny pan ni'n gwneud rhywbeth ni'n gwybod ni ddim fod i wneud. Y ffaith fod drwy'r byd, pob diwylliant mewn hanes di bod ar ryw syniad o da a drwg, o gywir a anghywir. Mae dyn ni tystiolaeth y Beibl, yr llyfr yma, y llyfr ryfeddol yma, sydd i gyd yn clymu at ei gilydd mewn ffordd arbennig iawn ac yn cyhoeddi un neges am yr arglwydd Iesu Grist. Mae dyn ni dystiolaeth llyfr Ioan ei hun. Ni wedi gweld, ond ni, mae bwriad y llyfr yma yw i ddangos mae Iesu yw mab Duw mwyn i ni weld hynny a chredu ynddo fe a chael bywyd. Ac yn yr adran fach yma i ni'n edrych arni y bore yma, unwaith eto ni'n gweld tystiolaeth. Oherwydd chi'n gweld, doedd y bobl yng nghyfnod Iesu ddim jyst yn derbyn unrhyw beth o'n nhw yn ei glywed, ond nhw hefyd eisiau prawf. Pam ddylsyn nhw gredu Iesu? Pam ddylsyn ni gredu Iesu? A mae Iesu, dydy e ddim yn distyru hynny, na, mae'n cydnabod hynny. Yn adnod 31, mae'n dweud hyn. Os wyf fi yn tystiolaethu amdano fy hun, nid yw fy nhystiolaeth yn wir. Mae un arall sydd yn tystiolaethu amdano fi, ac mi mae gwir yw'r dystiolaeth mae ef yn ei thystio amdanof. Nawr, peidiwch camddeall geiriau Iesu fan hyn, dyw e ddim yn golygu, wel, fi'n dweud hyn am fy hun, a felly mae'n rhaid fod yn gelwydd. Na, mae Iesu yn ddigelwyddog. Mae wastad yn dweud y gwir, mae ganddo fe awdurdod. Mae dystiolaeth e'n wir, hyd yn oed os oes neb arall yn cyd-dystiolaethu. Na, be mae Iesu'n gwneud fan hyn yw, mewn ffordd rhoi geiriau yngheg i elynion e. Mae'n dweud, wel, byddwch chi yn dweud, achos bod fi jyst yn dweud y pethau yma amdano fi fy hun, nid yw fy nhystiolaeth yn wir. Pam ddylsyn ni digredu di? A felly mae Iesu fan hyn yn dangos nid jyst i air yw e, nid jyst i dystiolaeth ei hun, ond mae yna un arall. Duw y Tad sydd yn tystio amdano fe. Y Tad sydd yn dweud y gwir am ei fab ei hun. A be ni'n mynd i weld felly y bore yma yw fod y Tad yn tystio i'r mab mewn tri ffordd arbennig. A beth cyntaf ni'n gweld yw hyn, tystiolaeth Ioan Fydyddiwr. Tystiolaeth Ioan Fydyddiwr. Adnod 33. Rydych chwi wedi anfon at Ioan, ac mae gennych dystiolaeth ganddo ef i'r gwirionedd. A wrth gwrs, ni wedi clywed tipyn yn barod am Ioan Fydyddiwr. Fel ni wedi gweld, oedd gan Ioan
weinidogaeth hynod o bwerus. Roedd wedi mynd yn do allan i'r anialwch, oedd ganddo fe'r wisg yma o flew camel, ac oedd e'n bita mel a locustiaid, ac oedd popeth amdano fe i osgo, i wisg, ei ffordd o siarad, ei neges roedd y cwbl yn debyg iawn i un o broffwydi'r Hen Testament. A felly oedd yna dyrfaoedd yn mynd allan ato fe i rando arno fe, i gael ei bydyddio ganddo fe. Yn wir, oedd yna gymaint o sylw yn cael ei roi iddo fe, nes bod yr arweinwyr crefyddol di anfon grŵp o offeiriad a lefiad i'w holiau ac i ddarganfod ife fe oedd y Meseia. Na falle bydd rai ohonoch chi'n cofio, oedd Ioan yn fab i offeiriad. Roedd o deulu offeiriadol. A felly, bydde amgylchiadau genedigaeth Ioan di bod yn adnabyddus. Falle bod rai ohonoch chi'n cofio, ni'n darllen amdano fe rai adeg yn y Dolig. Bydde nhw yn gwybod sut roedd angel wedi ymddangos i'w dade. Ac sut oedd Zacharias i dad wedi cael ei daro yn fyd. Bydden nhw wedi gwybod am sut oedd ei fam wedi bechiogi mewn ffordd hollol rhyfeddol yn ei henaint. A'r ffordd oedd hi wedi rhoi genedigaeth i fachgen gafodd ei alw yn Ioan bod yr enw yna ddim yn un oedd yn cael ei ddynyddio yn ei teulu nhw. Bydden nhw wedi gwybod, o'r cychwyn cyntaf, mae'n rhywbeth special, rhywbeth gwahanol amdano fe. Oedd popeth am Ioan yn gweiddi allan, mae hwn wedi ei anfon gan Dduw. Ac oedd gwrthwynebwyr Iesu'n gwybod hynny i gyd. Ond beth oedd tystiolaeth Ioan? Wel, oedd Ioan yn dweud, nid fi yw'r Meseia. Mae Duw wedi fy anfon ni, ond i baratoi'r ffordd am rhywun arall, rhywun mwy. Oedd Ioan yn dweud bod wedi gweld yr ysbryd glân yn disgyn ac yn aros ar Iesu. Oedd Ioan yn pwyntio ac yn dweud, dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Mae Iesu fan hyn yn tynnu i sylw nhw nôl at Ioan, at beth oedd Ioan wedi ddweud. A mae fel petai'n gweud, dyma'r dystiolaeth gyntaf. Be chi'n mynd i wneud efo'r dystiolaeth yma? Wel, mae Iesu yn wneud y pwynt fan hyn, oedd yr arweinwyr crefyddol di ryw fath o derbyn beth oedd Ioan yn ei ddweud, ac eto nhw ddim yn derbyn Iesu. Adnod 35. Canwyll oedd Ioan, yn llosgi ac yn llywyrchu, a buo chwi'n fodlon gorfoleddu dros dro yn ei oleuni ef. Oedd y bobl yma fel person yn cerdded lawr stryd sydd yn stopio i rando ar rywun yn bysgio. Maen nhw'n aros, maen nhw'n gwrando, maen nhw'n mwynhau, maen nhw'n cydnabod y talent, maen nhw'n hyd yn oed yn clapio ar ddiwedd y gan, ond dyn nhw ddim yn roi. Pan mae'r cap yn mynd o amgylch, dyn nhw ddim eisiau cyfrannu, dyn nhw ddim eisiau fe gostio ddyn nhw, dyn nhw ddim eisiau mynd yr whole hog fel petai. Mae Iesu'n dweud, mae'r dystiolaeth yna, a chi'n gwybod, o chi'n gorfod cydnabod bod Ioan wedi anfon gan Dduw, o chi ddim eisiau ei dderbyn e. Na'r dystiolaeth gyntaf. Ioan. Dyn roedd pawb yn y cyfnod yn gorfod cydnabod oedd wedi ei anfon gan Dduw. Dyn oedd yn amlwg ddim yn chwilio am elw na moethusrwydd wrth gyhoeddi ei neges e. Dyn oedd efo dim reswm dros ddweud celwydd. Dyn oedd yn barod i gyhoeddi'r gwirionedd bod hynny yn y diwedd yn costi i fywyd e. Be ni'n neud efo'r dystiolaeth yna? Swn ni'n ymateb i dystiolaeth Ioan Fydyddiwr? Wel, falle bydd y rai yn dweud, iawn, ond just dyn oedd Ioan.
Just un, dim angen i ni rando arno fe. A felly mae Iesu yn dweud hyn, adnod 34. Nid dynol yw'r dystiolaeth amdanaf, ond rwy'n dweud hyn mwyn i chwi gael eich achub. Mae Iesu'n dweud sa'i just yn dibynnu ar hynny, a nawr mae'n troi at ail dystiolaeth. A'r ail dystiolaeth yw tystiolaeth y gweithredoedd. Nawr wrth gwrs, oedd yr holl olygfa yma, yr holl wrthdaro yma, di dechrau achos bod Iesu di iachau y dyn wrth bwll Bethesda. A ni di gweld Iesu yn gwneud gwirthio yn dyn ni di gweld yn gwneud yr gweithredoedd yma. Neu falle'n well yr arwyddion yma. Oedd yn dangos rhywbeth ohono fe ei hun. Wrth iddo fe droi dŵr yn wyn, wrth iddo fe glirio y deml, wrth iddo fe iachau mab y swyddog ac yna iachau y dyn wrth bwll Bethesda, mae Iesu wedi bod yn dangos mwy a mwy ohono fe ei hun. Pam fod e di dod. Ond y pwynt mae Iesu'n ei wneud fan hyn yw, bysa fe ddim di gallu gwneud dim un o'r pethau yna, heblaw fod e wedi ei anfon gan Dduw. Bydde fe ddim di gallu cyflawni'r gweithredoedd yma os nag oedd e'n dweud y gwir. Adnod 36. Ond mae gen i fi dystiolaeth fwy na'r eiddo Ioan, oherwydd y gweithredoedd ar oes y tad i mi i'w cyflawni, yr union weithredoedd yr wyf yn ei gwneud, yr rhain sy'n tystiolaethu amdano fi, mae'r tad sydd wedi fy anfon. Chi'n gweld, nid yn unig roedd yr arwyddion hyn yn dangos pethau i ni am Iesu, ond roedd nhw'n brawf o bwy yw Iesu. Yn ein oes technolegol ni, lle mae yna gymaint o bethau yn digwydd ar-lein ac yn ddigidol, a lle mae yna gymaint o bobl yn treul yn twyllo ni, yn scamio ni, yn aml iawn pan i chi'n agor cyfrif newydd ar gyfer rhywbeth, mae angen verification neu authentication. Mae rhaid chi gadarnhau pwy i chi. Yn aml iawn beth sy'n digwydd yw bod yna neges yn cael ei anfon i'ch e-bost chi, neu rhyw gyfri arall sydd ych chi'n barod, a chi wedyn yn clicio i gadarnhau fi yw e. Heb i chi'n wneud hynny, heb y cadarnhad hynny, does na ddim byd yn digwydd. O fan hyn, roedd y ffaith fod Iesu yn gwneud y gweithredoedd hyn, gweithredoedd fyddai'n amhosib i unrhyw un ond am Dduw, ond nhw'n dangos bod y tad gyda fe. Ond nhw'n cadarnhau pwy yw e. Ond nhw'n dangos fod sêl bendith y tad arno fe. A bydd y rai yn ymateb i'r hanesion yma, ni galw nhw yn storis tylwyth teg, o myth cyntefig sydd yn ei fan hyn. Os ydych chi'n credu mewn gwirthiau, ydych chi? Wel, gaianwch chi i fod â meddwl agored. Peidiwch bod mor siŵr ohonoch chi'ch hunan. Wedi'r cyfan, mae yna lot o bethau yn digwydd yn y byd heddi, a ni ddim yn gallu esbonio nhw. Falle bod ni ddim yn gweld gwirthiau achos bod ni ddim eisiau gweld gwirthiau, ddim yn disgwyl gweld gwirthiau, a ddim yn gofyn i weld gwirthiau. A peidiwch chwaith bod mor barod i wfftio y Beibl, y dogfennau hanesyddol yma. Achos mae'n amlwg fod y bobl ar y pryd wedi perswadio'n llwyr. Oedd hyd yn oed gelynion Iesu ddim yn gwadu yr hyn oedd yn i'w wneud, ond nhw jyst yn cwestiynu sut oedd yn i'w gwneud nhw. Chi'n gweld, os ych chi'n agored i y syniad o Dduw, y ffaith fod na Dduw holl a lluog, creawdwr nefoedd a deiar, wel, dydy credu mewn arwyddion fel hyn ddim yn broblem. Ond ar ddiwedd y dydd, un weithred, un arwydd, un gwirth sydd rhaid i bob un ohono ni ymgodymia hi, sef atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist.
Y ffaith fod y bedd yna yn wag ar y trydydd dydd. Y ffaith fod Iesu wedi ei ladd gan yr awdurdodau Rufeinig a wedi ei roi mewn bedd, ond ar y trydydd dydd, oedd y bedd yn wag. Chymod, bysa Duw heb gyfodi Iesu o'r meirw os nag oedd Iesu'n dweud y gwir amdano fe ei hun. Ond, os yw'r atgyfodiad yn wir, yna mae'n dilyn, mae'n brawf bod Iesu'n dweud y gwir amdano fe ei hun. A felly mae'n rhaid i ni dderbyn popeth roedd Iesu'n ei ddweud am ei hun. Os yw yr atgyfodiad yn wir, wel, mae'r arwyddion eraill hyn yn dod yn hollol ddealladwy a derbyniol. A pan chi'n edrych ar y dystiolaeth, a fi yn eich annog chi fynd i edrych ar y dystiolaeth, does yna ddim esboniad gwell am y bedd gwag na'r ffaith fod Duw wedi atgyfodi i fab e. Nawr, pe bai dim ond gennyn ni dystiolaeth Ioan Fydyddiwr a gweithredoedd Iesu mewn rhyw fath o vacuum heb gyd-destun, wel, byddwch chi'n deall, mae'n anodd efallai i wneud synwyr ohonyn nhw. Ond nid dyna sy'n wir. Nath Iesu ddim just ymddangos out of the blue un dydd. Na, mae'r gair yn dweud bod wedi dod yng nghyflawniad yr amser, ar yr amser perffaith. Dath e fel uchafbwynt cynllun a chibol Duw. Cynllun roedd Duw wedi bod yn ei weithredu ers miloedd o flynyddoedd. A felly ni'n dod at y dystiolaeth olaf, sef tystiolaeth yr ysgrythyrau. Adnod 39. Yr ydych yn chwilio'r ysgrythyrau, oherwydd tybio yr ydych fod i'ch chwi fywyd tragwyddol yn ddynt hwy. Ond tystiolaethu amdana fi y mae'r rhain. Yn adnod 45 ymlaen. Peidiwch a meddwl mae my fi fydd yn dwy'n cyhyddiad yn eich erbyn ger bron y tad. Moses yw'r un sydd yn eich cyhyddo. Hwnnw yr ydych chwi wedi rhoi eich gobaith arno. Pe baich yn credu Moses, byddech yn fy nghredu i. Oherwydd amdana fi yr ysgrifennodd ef. Ond os nad ydych yn credu'r hyn na ysgrifennodd ef, sut yr ydych chi gredu'r hyn rwy fi yn ei ddweud? Mae Iesu fan hyn yn dweud rhywbeth syfrdanol, sef fod yr holl ysgrythyrau, hynny yw yr Hen Testament, yr ysgrythyrau roedd yr arweinwyr crefyddol yma yn ei darllen ac yn ei derbyn fel gair awdurdodol Duw, mae Iesu'n dweud bod hwnna i gyd yn tystiolaethu amdano fe. O'r dechrau i'r diwedd. Sa'n gwybod pam, ond i fi eisiau dyfynu carolau bob wythnos, ac wythnos yma, mae'n hoff garol i ar gyfer heddiw'r bore yn dod i'r meddwl. Achos yn y garol yna, ni'n gweld llawer o enghreifftiau o sut mae'r Beibl yn pwyntio at Iesu, sut mae'r Hen Testament yn tystiolaethu iddo fe. Mae'r garol yn sôn am Greiddyn Jesse, y cadarn o Bosra, y deddfwr ar Seina, bywiol ddŵr Ezekiel, gwir Fesaia Daniel, bachgen doeth Eseia, yr addewid roed i afa, ac ymlaen. A os nag ych chi'n gyfarwydd â be mae'r geiriau yn cyfeirio atyn nhw, wel, gai annog chi fynd ac i ddarllen. Darllen yr holl hanesion yma, yr holl bethau yma, yr digwyddiadau yma, yr personau yma, yr holl enghreifftiau yma, sut mae'r Hen Testament yn pwyntio at Iesu. Ond gallwn ni fy mlaen, wrth gwrs, mae dych chi'r mana yn yr anialwch, a mae dych chi'r deml, lle oedd y bobl yn cwrdd â Duw, a y sarf bres, lle oedd Moses di codi'r sarf i roi iachad, ac mae dych chi Jona, mol y pysgodyn am drydiau, ac yna mae dych chi arch Noa, a'r arch o ffeiriad yn aberthu dros y bobl, ac ymlaen. A mae'r cwbl, naill ai'n pwyntio at Iesu, neu'n dangos ein angen ni am Iesu,
neu'n addo i ddyfodiad, neu'n paratoi ar gyfer i ddyfodiad e. Mae gyd yna. Doedd rhain ddim yn gweld beth oedd dan eu trwyna nhw. Mae Iesu'n dweud iddyn nhw chwilio ar ysgrythyrau. Bod nhw yn mawrygu Moses, y gwir yw bod nhw ddim wedi gweld, bod nhw ddim wedi deall. Maen nhw fel person yn mynd ar ei gwyliau i Baris ac yn chwilio am y tŵr Eiffel. Mae map ganddyn nhw. Ond maen nhw'n rhy falch i ofyn am gyfrwyddiadau, a maen nhw'n rhy ffôl i godi llyged nhw. Na, mae trwyna nhw yn y map, a maen nhw wrth i bodd yn dehongli'r map ac yn dadlau dros y map ac yn dychmygu sut beth yw'r tŵr Eiffel. Ond dwi ddim yn codi llyged i weld e. Oedd yr ysgrythyrau i gyd yn pwyntio'n glir at Iesu, ond pan nath e gyrraedd, doedd e ddim yr hyn o'n nhw yn ei ddisgwyl. A felly, doedd nhw ddim yn barod i'w dderbyn e. Ond nhw ddim yn barod i godi llyged nhw. Derbyn i camgymeriad nhw. A rhyfeddu arno fe. Os nag ych chi'n gyfarwydd â y Beibl, mae yna dystiolaeth fan hyn. Edrychwch arno fe. Mae dych chi'r holl lyfrau gwahanol yma. Di sgwennu gan awduron gwahanol, mewn ieithoedd gwahanol, mewn arddulliau gwahanol. Mae nhw wedi sgwennu dros filoedd o flynyddoedd, mewn gwledydd gwahanol. Ond mae'r cwbl yn dal at ei gilydd. Mae'r cwbl yn cyhoeddi un neges, sef Iesu. Ewch, darllenwch. Edrychwch am Iesu. Os i chi'r bore yma yn gyfarwydd gyda'r Beibl, peidiwch meddwl bod hynny yn ddigon i'ch achub chi. Roedd rhain yn chwilio ar ysgrythyrau, roedd rhain yn nabod gair Duw. Ond nhw'n meddwl bydda i dysgeidiaeth nhw yn rhoi bywyd iddyn nhw, ond heb i chi ffeindio Iesu, mae'r cwbl yn ddiwerth. Dydy gwybod y Beibl ar ein cof. Yr holl adnodau hynny falle chi'n cofio ers ysgol Sul yn blentyn. Dyn nhw ddim yn ddigon. Dyn nhw ddim yn gallu rhoi bywyd. Dim ond Iesu sy'n rhoi bywyd. Fel dwedodd y bardd Gwenallt, gwai i ni wybod y geiriau heb adnabod y gair. Mae'n y dystiolaeth clir, cadarn fan hyn. Felly pam bod rhain heb gredu? Pam bod nhw heb dderbyn tystiolaeth Iesu? Pam bod nhw heb dderbyn tystiolaeth Duw y Tad? Ond mae yna sawl reswm yn cael ei roi ni fan hyn, adnod 39 ymlaen. Yr ydych yn chwilio'r ysgrythyrau oherwydd tybio yr ydych fod i chwi fywyd tragwyddol ynddynt hwy. Ond tystiolaethu amdano fi mae'r rhain. Eto ni fynnwch ddod ata fi i gael bywyd. Ac yn adnod 43. Rwy fi wedi dod yn enw fy nhad, ac nid ydych yn fy nerbyn i. Os daw rhywun arall yn ei enw ei hun, fe dderbyniwch hwnnw. Sut y gallwch gredu a chwythau yn derbyn clod gan eich gilydd, a heb geisio'r clod sydd gan yr unig Dduw i'w roi. Ni'n gweld yn gyntaf yn hyn, dydyn nhw ddim yn mynnu gwneud. Maen nhw'n dewis peidio. Maen nhw'n dewis gwrthod y dystiolaeth. Maen nhw'n dewis parhau yn ei gwrthryfel nhw. Fod yna rhywbeth yna nhw sydd yn gorfod cydnabod fod Iesu'n dweud y gwir a fod y cwbl yn pwyntio ato fe, maen nhw yn mynnu. Mae yna rhyw benderfyniad wrthryfelgar ynddyn nhw. A felly maen nhw'n gyfrifol am eu penderfyniad. Maen nhw yn mynd i dderbyn canlyniadau eu penderfyniad nhw.
Ond yna, yn fwy na jyst bod nhw yn dewis peidio credu'r dystiolaeth, mae Iesu'n gweud, maen nhw'n dewis rhywbeth arall yn lle. Maen nhw'n dewis clod. Chi weld mewn ffordd, nid y dystiolaeth oedd y broblem. Y broblem oedd beth fyddai derbyn y dystiolaeth yn ei gostio iddyn nhw. Os o'n nhw'n derbyn y dystiolaeth am Iesu, bydde hynny yn golygu cydnabod bod nhw wedi bod yn anghywir. Cydnabod bod nhw yn bechaduriaid. Cydnabod bod nhw wedi gwneud camgymeriad wrthod Ioan Fydyddiwr. Gwneud camgymeriad wrth wynebu gwirthiau Iesu. Gwneud camgymeriad yn ei holl dehongli nhw o'r Hen Testament. Bydd rhaid iddyn nhw gydnabod bod nhw methu achub eu hunan, fod Moses a'r gyfraith o'n nhw'n ei ddilyn mor fanwl ddim yn ddigon i'w hachub nhw. Bydd rhaid iddyn nhw gyffesu bod nhw methu achub eu hun, bod nhw'n anigonol, bod nhw angen help ac angen achubiaeth. A dyn nhw ddim yn barod i'w wneud hynny. Ond nhw eisiau clod. Ond nhw eisiau bobl i edrych arnyn nhw a meddwl mor wych oedden nhw, mor ddiwiol o nhw. Yn hytrach na bod pobl yn edrych ac yn dweud mor wych yw Iesu. Pam ych chi'n gwrthod y bore yma? Mae'n y dystiolaeth. Ni wedi gweld hynny, digonedd o dystiolaeth. Ac mae'r dystiolaeth sydd yno yn ddigonol. Ydych chi yn dewis peidio derbyn? Ydych chi'n dewis rhywbeth arall yn lle? Mae Iesu eisiau ein achub ni. Mae Iesu eisiau rhoi bywyd. Mae'n pledio gyda'r bobl yma. Dewch ato fi. Chi'n chwilio'r ysgrythur a fi reit fan hyn. Dyw e ddim eisiau iddyn nhw ar ddydd y farn i gael eu cyhuddo a'i condemnio ger bron y tad. Dyw e ddim eisiau hynny i chi chwaith. Ych chi wedi clywed y dystiolaeth. Dyw e ddim eisiau bod chi nawr yn ei wrthod ac yn derbyn canlyniadau gwrthod hynny. Gai annog chi eto felly, beth am gael meddwl agored? Pam ddim edrych eto ar y dystiolaeth? Pam ddim edrych eto ar eich calon chi a chresymau chi dros wrthod y dystiolaeth? Pam ddim newid eich meddwl a derbyn bywyd trwy'r arglwydd Iesu Grist? Mwyn ei enw. Amen. Amen. Wel, wrth i ni orffen yn oedfa ni, i ni'n mynd i ganu efo'n gilydd unwaith yn rhagor. Begin
Diolch am ymuno â ni unwaith eto y bore yma. Byddwn ni'n siŵr o roi digon o rybydd cyn bod unrhyw un o'n trefniadau ni fel eglwys am sut i gyfarfod yn newid. Yn y cyfamser, os oes da chi unrhyw gwestiynau, os ych chi eisiau fwy o wybodaeth neu llyfrau falle sydd yn trafod y pethau hyn ac yn manylu ar y dystiolaeth ni wedi bod yn sôn amdano fe, plis cysylltwch â ni a byddwn ni wrth ein bodd fel eglwys yn eich helpu chi ac yn darparu adnoddau ar eich cyfer chi. Mae nawr na ni gyflwyno'n hunan i ofal tyner Duw. Na ni weddio. O, Dad, ni'n diolch i ti, dy fod ti yn dduw sydd yn datguddio dy hun i ni. Ni'n diolch fod y dystiolaeth ti wedi rhoi yn ddigonol. Maddau ni bod ni yn amau ac yn dy wrthod di. Helpa ni bob un yn awr i droi mewn ffydd at yr arglwydd Iesu ac at yr un sydd yn ablin achub ni. O, Dad, diolch i ti. Derbyn ni nawr yn ei enw. Amen. Amen.